Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa e ʻaho fakakoloa ʻoku tau aʻusia. ʻOku ou fakafetaʻi he foaki ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu, kotokotoa pē ʻi he māmani, ʻo tau toe aʻusia mai ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Tapu mo ʻEne ʻAfio, pea tapu ki heʻene ʻofa ʻaufuatō ʻoku tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e kiʻi polokalama ko eni, ʻoku foaki atu ia ki he tokotaha kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke ʻofa ʻi he ʻEiki. ʻOku ou foaki atu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai, pea ke kau ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu he ʻaho kotoa pē ʻetau fononga. ʻOku ʻuhinga ʻoku fai ai e kiʻi polokalama ko eni, ko ʻetau feinga kotoa pē ke tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga, mo e kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he kiʻi polokalama ko eni. ʻIo, ko e tokotaha ko eni ʻoku fauha atu, ko e kiʻi finemotuʻa māʻulalo taʻeʻiloa, ka ko ʻeku ʻofa ki he ʻOtua ʻoku lahi ange ia ʻi hoku mafu. Pea tapu ange mo kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau ʻofa kiate ia. Ko e veesi folofola mahuʻinga taha ʻoku ou ʻoatu ʻi he ʻaho ko eni, ke mou manatuʻi, ko e veesi mahuʻinga taha ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau ʻofa kiate ia. He naʻa ne pehē ki he kau ākonga kia Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Naʻa ne ʻeke tuʻo tolu, naʻe teʻeki ke sio au ʻi he Tohi Tapu, ʻi heʻeku lau ʻa e ngaahi veesi folofola ʻi he Tohi Tapu, naʻa ne ʻeke tuʻo tolu ha fehuʻi. Ko e fakamahino mai ia, ko ʻene fiemaʻu ke tau ʻofa kiate ia. Ko e veesi folofola ko ia ʻoku ou hanga atu, he naʻa ne tuʻo tolu ʻene ʻeke kia Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Taimi ʻoku te hiva e hiva ko ia, pea ʻoku te hiva ʻi heʻete ngaahi fakafetaʻi mo ʻete fakavikiviki ʻi heni pea mo aʻu pē ki he taimi ʻo e falelotu, ʻoku ongoʻi hangē kau ka tangi. He ʻoku ongoʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻene fiemaʻu ke tau ʻofaʻi ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakahingoa ai ʻeku kiʻi YouTube ko eni, ʻOfa he ʻEiki. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fie ʻofa ʻi he ʻEiki, mou subscribe, comment, pea mou tala mai ko e hā hoʻo ongoʻi ki hoʻo ʻofa ʻi he ʻEiki. ʻI he ʻaho ʻo e mate, te tau ʻi fē? Ko e meʻa pē te tau pukepuke ʻaho ʻo ʻetau mate, ko ʻetau ʻofa ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻofa lahi ʻi he ʻEiki ʻaho kotoa pē. Pea ko e taha ia ʻeku ngaahi hiva manako, ʻoku ou ʻofa ʻiate koe ʻEiki. Ko ia ai ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e pole ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke ʻofa ʻi he ʻEiki, tala mai, ʻEiki ʻoku ou ʻofa ʻiate koe. Pea ke komeni mai, pea ke tala mai ko e hā hoʻo fakakaukau ki hoʻo ʻofa ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai, pea ʻoku fakaʻamu ʻi he kiʻi polokalama ko eni ke ke ʻofa ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tautau ai e kolosi ʻi hoku veʻe mohenga ʻi he ʻaho kotoa pē, ke fakamahino ʻeku ʻofa ʻiate ia. He ko hoku ʻofaʻanga ia, pea ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne toe toʻo ia mei heʻeku moʻui. Mau ʻofa lahi ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ko e kamata eni ʻetau feʻao atu mo koe. ʻIo, te u ʻoatu leva ha kiʻi hiva nounou pē kiate koe ke ke fanongo mai, neongo ʻoku ʻikai ke feʻunga hoku leʻo, ka te u hanga ʻo ʻoatu ke ke fanongo mai ko e hā haʻo lau. Tala mai ange, fēfē fau hoʻo ʻofa ʻi he ʻEiki. Pea ko ia ai, fanongo mai, pea ke hiva mai mo au ke ta kaungā hiva ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻofa au ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻofa au ʻi he ʻEiki. He ko ia ko hoku Fakamoʻui. Naʻa ne pekia kau moʻui. ʻOku ou ʻofa au ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻofa au ʻi he ʻEiki. Naʻa ne pekia kau moʻui. Liʻaki hono palataisi. Fakaʻofa ʻe koe ʻEiki. Naʻa ne liʻaki hono taloni koula fiofio ʻi he ngaahi siueli, ka ne hāʻele mai ki māmani ʻo pekia kau moʻui. ʻOfa atu kiate koe mo e tokotaha kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, ko e kamata eni ʻetau feʻao mo koe ʻi he polokalama ʻo e ʻOfa ʻi he ʻEiki. ʻOfa lahi atu, pea ke mou maʻu ha ʻaho lelei mo ha ʻaho tāpuaki ʻi he ʻEiki. Tau fehūfakaʻaki pē, ke ʻi ai ha taimi kuo tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani ʻi heʻetau ʻofa ʻi he ʻEiki. Mālō, ka mou meʻa ā, lahi ʻaupito e ngaahi vitiō ʻe ʻoatu ke tau pōpōtalanoa ai mo koe ʻi he ʻEiki.